Ujya Pacifique, ujya n'umwasi w'igihugu man, ujya n'umwasi w'Uburundi. Kuko nta kuntu wokwama wandagaza ibintu bibi by'igihugu. Ciwawe kamere. Azombwire basi igihugu atabibi bibamwo muri ico gihugu. Nta na kimwe. Na Amerika man, na Amerika. Urumva nuko muri Amerika bo bafise bwa bwinye bwo gukora manifestation, bagakora manifestation, ariko ngaha waza gusanga umuntu wikikamukiza mu kuya kukorera ikibi ngo ngo ariko ariyerekana, ngo arigaragambya. Usanga we abicishije mu nzira yo gukorera, ariko abandi bantu bakora, umva, barigaragambya ariko bafise intumbero imwe. Ime gusa. Imwe, kuvuga ati Iyihe? Turwanira iki kintu. Ariko abandi nabo usanga ariko yigaragambya arondera ikintu, afise n'ibindi bintu ariko arasotera kwiba, kugira nabi umuntu. Ivyo rero leta nkozi, leta mvye yaragikemuye, yaragifashe imbere. Ujya mu Pacifique rero ntashobora kurwanya leta. Jewe mfise ijambo, mfise aho novuga, Nawe ndavuga ati, ujejwe. "Stop." Aho nyene calme. Ujya jewe abamukurikirana rega nibo bankurikirana. Koresha None ngo afise abafollowers 100,000, ngo je mfise ibihumbi ngo 40, bajya nyene bamukurikirana nibo bakurikirana. Akoresha umwanya. Ujya none azovuge basi ivyiza bro, azovuge ivyiza. Amasengero amashuri amaze kubakwa mu gihugu aramaze kuyapostinga. Oya. Abana bavugwa ku buntu, aramaze gufata amavideo ariko yerekana abana bariko bavugwa ku buntu. Kwereka arondena na insolite. Wewe so wo kwa murengera yaborewe gusa, akaba ari wamumwandagazaga mwene wacu, akavuga ati je naravyaye umwana mwiza. Koresha umwanya. So urahengera yakuguriye impuzu ukamuvuga ati papa yangire, ugahengera yaguze intebe ukabivuga, ariko apana guhengera gusa yaborewe, ariko akubita nyoko ngo papa n'umwana mubi. Oya, oya, burya kuyobora biragoye. None we uwo muha igihugu yogitwara nk'uko umwenegihugu wese ashaka? Nacishe makere. Aramufitiye ishavu ryinshi ko nabibona. Vyara Imana, je baranshisha nukuri kumara. Kandi rero urabe je n'abantu ndamuvuze, abantu baranyataka ngo ujya nimungana uko nitungane ikije arangaburira. Je ko nitungiye umuryango wanje ngamuze, kandi rero ndabivuze, nta munsi warimwe arigera nyishura. Nta nari. Kandi sinkeneye ko anyishura. Oya. Igikuru nuko message ibare isi. Message tyo. Ewa na Pacifique aba yabyumva. Jewe bwa ndi ko ikibi nzohura naco, mbaye ndabivuga. Mbaye ndabivuga, nimba atonyishura nareke, ariko jewe ndavuze ati nacishe make, nagarukirizaho twandagaza kuvuga nabi igihugu cacu. Bro, je mfite imyaka irenga 30. Ni mike cyane. Jemeze neza man, wanashima igihugu c'u Burundi nico gihugu ca mbere Ciza. coroshe kubamwo. Kandi ciza utagashiraho. Mbe urazi muri Tanzania yuko 10,000 utokwirirwa? Mbe urazi mu Rwanda ko 20,000 utokwirirwa ngo urare? Ariko ngaha mu Burundi hariho hoteli ya 5 ukarara, hariho indya za 2000. 1500. Tene kuri 10,000 ntumva yuko umunsi wose uheze. Ukaca ujya ngaha ngo urabona, shima ivyo uronse, shima ivyo uronse. Wewe nk'uwo guha Pacifique nk'uwo womukoresha iki? Ca ndamumena, je sinfye ije noca ndamumena, ndakenda ma erega man ni umwana mubi man afise. Kandi rero ndakwereka amasifa aho Jalousie. yayakuye, amasifa aho yayakuye naha. Iyo uriko urakora ibintu ukabona abantu bariko baragushyigikira, ukabona ama views ni menshi, ukabona ama like ni menshi, amasifa acaduga. Pacifique yabonye yinjiye mu guponda aronsa abafana orke, abansi b'igihugu bose bakaca bamushigikira. Aca arabibandanya. Iyo aba atamarayika yaronka aba yarabihevye. Yarayivuyemo. None. Ega si Pacifique wenyene. We niwe ubona gusa. Hariho n'abandi. Oya, Pacifique We ko wahisemo rero Pacifique. niwe muntu Ari ku jewe isonga. mvuze ati pause, agarukirizaho. Cenda umunyakamenge mwene wacu. Lieutenant nyakwigendera Lieutenant Adolphe Nshimirimana, umunyakamenge. Original. Original. Akajambo kamwe rero kuri Pacifique kamusikiye. Oya, mubwira akajambo kamwe. Ndamubwira iki? Oh, wana. Ivyo Namba namubwiye ari wavyumvise. umutikere. Amenye ko nimba ari umwansi w'igihugu, ni umwansi w'Umurundi wese. Abarundi ntituzo, nyakwigendera Ndadani babivuze ati uwuzosesagura tunga ry'igihugu, Abarundi ntituzomwihanganira, ndetse n'igihugu ntikizomwihanganira. Iryo ni ijambo nawe niuzoza agwanya leta. Igihugu, abenegihugu ntituzomwihanganira. Kabisa. Mani, nacishe make tu. Koresha umwanya. Ya. Uramushavuriye sana. Mani, jewe nda bro, mani, je ibintu Igana yategerezwa sivyo. kukiraba. Ndinda gusunikwa. Oya, gusa impanuro no muhereza nizi: azoza avuga bibi, ariko avuga na vyiza, kuko ivyiza igihugu gikora nivyo bike. vyinshi cyane gusumba ibibi. Kame. Urumva, misi yose wamuvuga ibibi, gamwe yaca mbona yuko ati Nareke.